Happy birthday, my daughter Jojam. Tukum a birthday ni vei man ding a. Happy birthday New Year. Happy birthday New Year. Kat no le, le na naote ho koi koi ham. Wow. Tua nu ni asa de tai. Lom lom. Hello, sopite ho, nabonchauvin kumthah chibai kahin bol uvin. Tuni nikho hi kumbul hi toh kilhona Jojam birthday kahin man diu. Hai ga ti o. Ningkum a ka order chu tukum a ka neh diu ahin na. Ai a mipi ho atou uvin. Na thanom e, birthday ha? Koi birthday ham? Jojam. Si Jojam brother, Mister Surya. Ga ve leu chun happy birthday Jojam. Ipi ham bana chun singson na. Kum jat nei nai tam? Ha? 11. Ga ti o na lol chun. 11 na. Ga ve leu chun thanom mama jing, she is very excited to cut cake. Theitui ham che tui ham. Oh. Theitui. Ale, tuhin, Naothang nang lhandoh na hin nei nang. Nang hung nai in lang. Ai pi le, hon kat tauving katin. Happy birthday sa tau an thum vin. Happy birthday, my daughter Jojam. Tukum a birthday ni vei man ding a. Happy birthday New Year. Happy birthday New Year. Kat no le. Jan pung 1 da tia na jingkah lam hei ne pe he tang min na ki da de chu. Kat ta, kat ta, na u ga ne sa ta la, lan nang. Pe ta le na u. Nunga a cha jong kithai khan. Kam sem pe te right side langin, Naothang nang hung ding nai kit no lai hin. Tun kat kit ta le. Kisunen goi ta o. Jan khang hi chu. An tau ta. Kam do ta. Tuhin nanu. Tuhin your mom's. Happy birthday New Year. Mom's. Wow. Tua nu ni asa de tai. Lom lom. Nanu kam neo va lai chu mom jou lou chu. Wow, tui to e le. Nausi lam lou, ateng le na naote ho koi koi ham. Tun nang ga ne o le, kikat na nang. Hap ka nung kat peng na nga de. Hap ka nung bol peng. This is for my daughter, Miss Jojam. This is, aya. This is for me again. Tui he birthday mang mang jeng o ta jo. Kum khat nai jat vei man diu. Ya. Okay. Kan nang na u the ho ga peo le. Khut na kila de ben. Cake ne nan de na plate. Ei ho plate. Kam hat be a sei tong na fan so kama. Tukum hi film na tho kit de tukum. Ipi lang pang na bol de. Ima. Okay. Sem vin nang cake ne na chu. Kipa umin ana na August tarik 8 hi ka chanu pen kum ahin na. Ning kum. August 8 ni nga chu, kisei jeng le. Birthday cake ka sem jou hon lou jeh a chu ka pa chu hana. La anu koma kiphin phin jeng. Sum le pai dinmun kihahsat ji jeh a chu. Atah ba a chu mi dinga imacha hilou banga chu na. Janga 1000 ho chu. Kinei lou phat um ji ahin hia chu. Ka chanu chu akap goi jengin, ka lung jong ase lheh jengin. Tukum hi talou a ningkum December 31 jan a chu. Tunu bakery a ka sem got hon le, na kikha man kit na. Ahile ka loipa Peter Vaiphei ka phone a, ahipoi, Lamka khopi sunga cake sem ho na kihetpi um a ahile. Nei holpi in Jojam um thei tapoi ka ti jeng le. Peter chun, Moms, kiti, Peace Ground langa cake sem te na. Mom's Cattery te kho ga phone le an sem thei diu a hung um na. Jojam toh kipah mama jeng in. Pathen in damna pe le kum 11 ahi tan na. Kum ni man gal kai e. December a chu dan lha chu ga neh sah ding kati lou, lengkhom a kache lou, Bethlehem a. Hitia chu kavai gei tah jeh uva chu tua pung khat lang hita, pi jong le chapang kipana chu kaga subulhit peh u ahin kakipah uvin tukum hi. Kei le ka inkote dingin nang damtheina hung hihen nang na guys, kipah umin. Hitia chu cake hi sel cake kakisem jou uvin. Peter ha panna jal in. A u te ho jong akim pouvin. A ipi jong le, ichate u akipah lou va le ilunggel thi thei ji lou hin mihem na. Hung dam cheh uvin nang kumbul ahin hiche video ve jousen. Light jong um ji pon. Eh, hai. Ta vut vai kho de to a. Ti nei na koi pe un ti ko koi pe dia. Hal lo ne to. Okay, bonchauvin. Cream na. Mipi te ho bye bye bek a bol tengem birthday ja. Paten, paten na. Love you all. Kiss ka bol teng mipi ho. Agingin, agingin. Jojam khel ken nan kiss u beng. Oh. Bye bye bol na nang nin dang. Bye. Kum thah chibai ti ta. Kum thah chibai. Nang sei ta son. Happy New Year ti ta. Happy New Year. Nang sei ta nang Happy New Year. Happy New Year guys ti ta. Happy birthday. Happy birthday to me and Happy New Year guys ti ta. Sei loi tang na sei lou val ka chop pe ta lou ni chu. Happy New Year. And happy birthday to me ti ta. Happy birthday. Mu ga abaman ki nai chu. Enge. Chan chu ta hen. Oh, sopite ho. Bonchau um nom bo. Happy birthday, Jojam, and Happy New Year 2026. Welcome to the new world. Khaila hichan chu tan tin Jojam birthday chu simple thana kahin man u ahin 2025 a pat 2026 kagal kai tauvin.